Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 4 tarík Marc 2024. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrut Bormar mazé Sai Kongsiye thiañ mongku goré dé, thiañr batta báñge dé sur gorí. Héndilla eri diyé tokriban 500 ottú baré beci maincóre. 500 ottú baré beci maincóre. Yar bade Thailandot Luttor mazé uggúa, parliamentor mazé uggúa giyé ódde híba, mitin ódde, Bormar babote baba sintalla, Bormar kuzli nai. Yani Bormar hono partor manúic nai. Bormar foikká sára ari. Pakistanot raza óiye Shehbaz Sharif. Foila bar óiye, yar bar óiye. Tuai tai kula hale hók goré dufai dóinna mane beci. Gazzar, Palestinor Gazzar hal tuaibálla buliyóre thaim beci hañsá aigiyói en hoódde. Qatar edde Misire. ASEAN Australiar mazottí 50 mottar mitinor íba dase connection Australiar edde ASEANor, íbar ASEANor, Australiar conventionot ziba security diyar mitin íba héçe uabar, héçe zin Mog Tyrants, Borma Tyrants asé, ítara mitin ókkol gorér, sendafra ókkol gorér. ASEANor mitinor muúntu sendafra ókkol gorér, decóitta ókkole. Rohingyar hotá ari. Koume ki sar, maincé ki juab der, cisinore ekka bafi faron ni, en hoiyére, gura decóitta thiyattu buzon sa, koume ki sar, maincé ki juab der. Rohingya koumor hotár bútore hodún hotá, hodé hoñsu hol, hoñsu gúra loi zai, kúla foré bóle. Beci, beci behani ki hoñsu hol. Añára decór mazé añára dekí de hoñsu gúrar mazé, hoñsu gúra, hoñsu rañçi, iín de beci uzu uzu gorí ore meçi teçi diye. Hoñsu hol bóle, hoñsu gúra loi zai, loi zai kúla foré, iín Rohingya ókkole hoó de iín. Endilla, iín óido hotá né, óibo né, hotá iín ói né. Kissú Rohingyar foddaci ókkole aijjó cisi iyanore, dase koumore fonti bazi goríyore híkka loi zaito saádde. Allar kuduroti cán, iín nokiya more iyan añí kissú hoi no fari, ói iyat kene iínore dur lamba Allah dile. Hoyat kene dur lamba nokiya more. Rohingya koumottí fosimor mulluke ókcok gorí no fare fán ekkán cis nelaiye de yián, uggúa cis bainde de yián, Rohingya kemot mazé zibá uggúa ARS PH or, PH furi zai baade Mohibullah mori zai, ARS PH zibá hoór ibá furi giyói, furai giyói. Ibá furanor baade FDMM niki uggúa edinna, hoddin age uggúa cis tuille, mitin gorí ar uggúa banaiye. Gura Februarir dase 2 tarikká takriban. Fosim mikká zin Yuruf Amerikar mazé manúic asé, híine Rohingya koumor changing aní nofaribó de híyanor uore ítara kemor hotá keme hoibó en hoiyóre cis ibá banaiye de. Óiye de cis ibá kemor mazé. Ze cissúa, Moulana Sodul Bocor hoóde, Sodul Amin hoóde, Mouloi Sodul Amin sáb. Íbaye, ítara dase hoggúa maincé ehón óusuk gorér. Dui sair din age híbare dóri nilgói, abbar Allaye basaiyé. Hodún Ruáingar dhahait gurufe dóri nilgói, Allah basaiyé, eri di felaiyé, thaimor uore. Háiyat tákile maroiya dekíye nai, thaimor uore borabor telifón melifón goríyore, sorkarore uzai barai diyore. Kiyá foila uggúa manúic Ruáingar ham goróiya Mohibullah mori giyói de, Mohibullah, Mohibullah Allaye gorí fare, Mohibullahre mari félai de, ARSPH or zaga yíanottí, yá ar uggúa, ibá uggúa tuillé hísabe. Te ibáre fúrai félai buli ore ibár uore ekkán nozordari beci. Ibár zonno, ibár foti aró bout gurupor manúic ókkol asé, bout manúic ókkol asé. Tóile ARSPH or ibár fotti zibá banaiyé, ibáye Ruáinga kemot mazé Ruáingar tolob ki, Ruáingaye keéngoillé zaibo de cis yían ibáye hoibó duniya ola ókkolore. Fosímot mikká ziín citizenship manúic asé, hínor tolobdarir mazé no. Kiyá? Ze citizen oinno decór dóijje, híte hé decór rulor baár kúle hotá hoi no fare, guzori fare de. Hondilla guzore de, maincé yó no fúne fán, abas ó dhoóñr fán, koume fúne fán, koume muhábbot gore fán, íbar fiçottú hoggúa manúic háñçe fán, héndilla héndilla guri fare de. Héndilla guri fare de. ASEAN Australia zibá niki saáre taalukator uggúa mitin soler, uggúa taalukator mitin aijja 4 tarike zibá soler, ibár mazé Borma koum ókkole zai zaiyóre, Borma koum ókkole zaiyóre de asé, ibár mazé hortal bortal goríyóre bout kessú gorér. Hortal gorédde ki hoitó saádde ítara, kula hale miliyóre, Bormaye manúic ókkol marer en hoitó saádde. Manúic ókkolore ziyól der en hoitó saádde. Hítarare hána lona solafira bon goró en hoitó saádde. Hána fina solafira bon goró en hoitó saádde, ítarar aiccá lekor mazé ziín leká ókkol asé eri. Maincé hoóde hín kanunor bútore táiyore goré hísabe ói, ítarattú ziín freedom dec ókkol asé, hínor mazé hortal goríbolla, sendafra goríbolla zaga ókkol sira sira gorí aijjé. Héçe zaiyore gorá foribó, ítara boiçók hána ókkol asé, héçe zai zaiyore gorá foribó. Te iín ói aibó, iín ói aibó. Ze zagar mazé 500 ottú baró bicí thiañr batta báñge de, héndilla manúic Cinar yar age dóijjil. Dóriyóre bekkúnottú lis wagaira loiyóre eri diyé de, ek ekzon ek ek zagar bicí issá Cinar yar age dóijjil. Dóijje keéngorí yían ó dóile dóriyóre lis loiyé de, hono hodún thiañ baça báñgi Bormar thiañ loi, oinno thiañ, Bormar bútore dholar thiañ keéngorí golaiba. Yían. Engorí kucíc gorér en hoór NUG. Honókkan cis bon gorí faijjé de asé né? Edin eggúa NUG r uoinji añárar, ar de asé. Onco Musafor uore yó de elzam uggúa loi failam. Onco Musafe ki gorér no gorér, yíano maincé biccác no gorér. Eddin hoóde neili aibó bañte, hande naki denate hár. Tarek Auda uoinji lor en hoódde. Oinno manúic kán no lor. Mane soppuçi morit forer en hoitó saádde, íbar fisé hoijjé deri manúic yá. Manúic yá, íbar fisé hoijjé deri. Toi baki raká, incáallah, koumor hotá de bicí asé. Sáñt hoikká diba no diba, yían nizor apna zagat. Allaye beggúnore toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.